Be di New Year's resolution chdi blwyddyn yma, Carwyn? Cwcio bysa, diet, join a gym, stopio smocio, stopio yfad, a symud mwy. Nes i ffeilio fel yn dweud. Can you mynd e? Ffit Cymru. Oh, God. Chwe Mis Wedyn. O. Croeso i raglen uchafbwynt Ffit Cymru eleni. Lisa Gwilym. Ti weli o blaen? Na, ond... Dwi'n lyfio Lisa Gwilym. A da ni am ddechrau hefo'r fam 58 oed o Aberystwyth, Wendy. Helo, Wendy. Gobeithiau mae Wendy ddim yn ennill pwysiau. Ragwendide fi mwy na dim yw o creision. Wff, a fi fyd, fel da ni'n gweld. A ni mi wneud o 2 flynedd. E ti stopio bita crisps, o'n i'n bita crisps, o 2-3 paced ben o'n i'n drifio hain ar ha. Si stopio crisps am 2 flynedd, a gweld i byd, neu ddim, de gosod ti 2 stone. Mae siocled wedyn. Ie. Siocled. Na, creision. Nom. Swn i'n misio'n rhaid i ar teli fel achos de. Na fi. So mae wastad rhywbeth yma sydd yn ddrwg i fi. Savoury ydy pethau fi, dwi'n licio pethau sweet. Na, dwi'n gwybod. Ond ti'n sbio na fi, sa'ch dwi'n meddwl, cosbio yma, mae'n bita cakes i gyd. Na, di bita sausage rolls, dwi. Dyna sydd oedd hi ar ddechrau i thaith, ond sut mae hi erbyn hyn yn misoedd yn ddiweddarach? Helo, Wendy, de. Ti'n barod, Carwyn? Wendy! Lyfio big reveals o pethau. Waw, mae'n sgol yn gret yn y silhouette. O, mae'n edrych yn slim y fama. Glam. Joban da iawn. Swn i'n aros yn y catwalk can tas o'n drac fi off, sy'n O, dwi'n gwybod hynny. Tha Zoolander. Wendy, ti'n edrych yn anhygoel. Diolch. Edrych yn confidence ydi. Yndi, weld yn hapus da. Yndi. Full of life. Mae'n edrych yn fengach. Blwyddyn yma, mae wedi bod yn... It's been my lowest. And now it's been my highest. Mae lot o bobl yn bita yn ei wneud yn hapus, ni. Mae swnio wirion i chdi a fi, dydy, ond... Gen i gael golwg sydyn iawn ar dy daith traws newid. Ocê. Gwylio hyn. Fi wedi adio hwn yn extra i'r cynllun. Dwi'n enjoyo Sbaen. Is i fynd unwaith a jyst iawn i fi farw? Yeah, no. Mae yna lot gyn i ni yn y adren, does, yn y ffront trwm yma, mae dyna gwybod ma'n neud, dyna ma'n mynd adlo i un lle. Ia, fi mynd i'r gym, do. Nofio. A sona. Fi'n jyst yn teimlo bod fi'n cael yr hen Wendy'n ddechrau yn ôl, y sparc yn dod nôl. Yes, y tecwyd o'r efo ti'n cynw. Rargol nas yma fathau fam, mae gen i o'n dŵr. Dwi'n gallu drawnio yn gwell na nofio. So. Un yn barod ma nawr i wneud yr her 100k. 100k? 100k? Be dio? 10 miles? Ydy? Byddaf dy wirion, ydy. Ydw, claiming a bob peth, pan. Ti'n gallu dod yn addicted i hwn, Del? Fi'n pethau donuts. Ie. Rhaid i ni dechrau siow newydd, like, keep fat. Ffit Cymru! Ie, da ni'n mynd y bwyta pancakes, heddiw. Felly ar gychwyn dy daith Ffit Cymru di Wendy, mi oedd y tîm pwyso 13 stôn, 2 bwys. Fi'n meddwl 11 and a half. 11 stôn. No, 11... Beth yw 10? 10. Dy bwys ydi heno ydi 9 stôn, 10 pwys. Jesus. Oh my gosh. What a tig, Wendy. Ie, fi oedd yn reit, fe. 9 stôn, 42 pwn. 11! Tair stôn, 6 pwys. Dyna faint ti wedi golli? Mae'n edrych fatha mor hapus bod Yndi, ma' hi. yn glywio bod ddim. Right, Wendy, ti'n gallu mynd y chip shop rwan. Fi wedi cael the 3 little words, a oedd yn gweud, let it go. A frozen sort of reference. Get it in there, why not? Dwi'n meddwl i cael tattoos whatsoever. No, thank you. Dwi'n meddwl bod nhw'n bethau hyll. A be, maen nhw'n dod i noed i, fydd nhw'n... Wel, God help. Please, Wendy! Ar y teg, Wendy, ie? Well done. Dwi jyst isio... Dwi isio... Dwi'n methu wneud yn hynny, dwi isio chef a bethau. Dwi isio dietitian, dwi isio personal trainer, dwi isio Lisa Gwilym, dwi isio Hugh Fash. Ti eisiau mynd ar y sioe yma, Carwyn? Oes. A fi'n credu, dylen ni fynd amdani nawr, boys. Dylan. Right, beth i ti moyn, Steve? Mong fi yna.